An term lekonomi ki fer ni Navin ni Pravin. Toulede la, Navin, Pravin, akoz sa bizin ni Navin ni Pravin. Zot inn ogmant det konzwintman, alon dir, par 400%, kat fwa plis. Dokiman ki dir ou det piblik ni Navin ni Pravin. Kan Navin Ramgoolam vini, det piblik Moris 105 miliar an 2005. Depi lindepandans pou vinn ziska 2005, nou det piblik inn ariv 105 miliar. Kan Navin Ramgoolam ale an 2014, det piblik inn double, plis ki double, inn vinn 225 miliar. Kan ou pran li depi 2015, ou vinn ziska zordi 2023, Pravind Jugnauth ek Padayachee, det piblik inn vinn 525 miliar. Mazinn ou, det piblik inn double pandan Navin, sort 105 vinn 225 miliar, e linn plis ki double sou Pravin, 225 vinn 525. Mo dakor, sa montan la, li inkietan, me selman pou fer devlopman. Kot ou parti a kas? Akoz sa, mo amenn deziem papie la. Mo reponn sa kestion la. Alor, ou trouve an 2005, det piblik 105 miliar, aktivite ekonomik dan pei konbien ti ete, GDP, Gross Domestic Product, ti 6.5 miliar dolar amerikin. De 2005 a 2023, fer ou 18 an. Nou det sort 105 miliar, inn vinn 525 miliar, li ogmante par plis ki 400%. Det ogmante par plis ki 400%. Aktivite ekonomik, kan Ramgoolam vini an 2005, li 6.5 miliar dolar. Zordi, 13 miliar dolar. Linn ogmante par 100%. Ou'nn pran kat fwa plis det pou ogmant aktivite ekonomik par enn fwa. An 18 bann ane. Sa ni Navin ek Pravin toulede. Ki mo pe rod fer ou konpran? Ki pena enn sekter de lekonomi ki'nn kree de 2005 a 2023, ki nouvo, ki kapav anplway dimoun, ki kapav fer nou GDP ogmante, aktivite ekonomik dan pei ogmante. E aktivite ekonomik dan pei, lor 18 an, inn ogmante zis enn fwa. Savedir 100% aktivite ekonomik, se ogmantasion de 2005 a 2023, me ladet inn ogmante de 105 miliar vinn 525 miliar, savedir plis 400 fwa.